Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ imaṃ gehaṃ sattānaṃ buddhānaṃ anantarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhibhāvataṃ ānubhāvena anantarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme imasmiṃ gehe vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanaaya phāsuvihārāya yassāyasmato khamati imassa ārāmassa imassa gehassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyikassa parittassa dānassa leṇassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṇhassa yassa nekkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo ayaṃ geho sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno leṇo parāyaṇo khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. မိမိတို့အိမ် မိမိတို့အဆောင်များနှင့်တကွ မိမိတို့ဝိုင်း မိမိတို့ရပ်ကွက် မိမိတို့နယ်မြေ မိမိတို့မြို့ပါ ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်းဖို့ရာ ဒေသနာသမုဂ္ဂန္တိကပရိတ်ဓမ္မစက် ရွတ်ဖတ်သရဆဲနာကြားကြရအောင်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ.